Halleluiah. Amen. Tuni takin ah Topa hong itna le hong hehpihna hangin ah online service te khatvei a thakin kipan kik thei i hih manin i Topa Pasian in ah minthanna te ngah tawntung ta hen. Phatna pahtawinate ahi zong i Topa min in ah thupha ngah ngiat ta hen. Amen. Mate a lian 6 a neu 34 ena sungah, zingciang hun a ding mah lungkham kei un cih Topa kammal a om mah bangin ah, zingciang hun a ding mah lungkham kholh loh ding a cih tak ciangin ah Topa Pasian pen nungta in, i Topa in ah eite a dingin ah hong sepsak ding, i zingciang a dingin ah Topa om khin ahih manin ah zingciang a ding a lungkham khol lo dingin ah Topa in eite ama kamciam hong pia in ah ama i kammal eite a dingin ah hong pia khin ta hi. Tua a nungta Topa Pasian in bangbang piang ta se leh eite a ding a hoih pen hong gelsak ding a, eite a dingin a hoih pen gelna tawh hong zawhpih ding ahih manin ah, bangbang a piang zongin ah nuntakna sungah lauhna hong om lo, i nuntakna in man nei ahih manin ah, tua eite a ding a hoih pen hong gelsak den a nungta i biak Pasian tuni takin ah a thakin phat khawm kik ni ci-in ah Jesu min tawh hong zawn nuam ung. Pasian in ah a Tapa hong sawm, hong it ding le hong damsak ding, ka mawhnate maisak ding hong pai, nungta ahih manin ah han hong bek om hi. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawhsa keng, zong lau bek keng, mailam hunte a khut sung om ci thei hi. Ama nungta ahih man ka nunna in man nei, naungekte zong aman hong kepsak, bangzah ta in lungdam huai hiam? Tua sangin zong lungdam huai zaw lai, nungta ahih manin lauhna thu mahmah. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawhsa keng, zong lau bek keng, mailam hunte a khut sung om ci thei ing. Ama nungta ahih man ka nunna in man nei, ni khat ni ciang sihna gungal ah haksa pi-in ka kan ding hi. Tua ni ciangin sihna zo zo in ama kumpi ahi lam ka mu thei ding hi. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawhsa keng, zong lau bek keng, mailam hunte a khut sung om ci thei ing. Ama nungta ahih man ka nunna in man nei, naungekte zong aman hong kepsak, bangzah takin lungdam huai hiam? Tua sangin zong lungdam huai zaw lai, nungta ahih man lauhna om lo ci thu mahmah. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawhsa keng, zong lau bek keng, mailam hunte a khut sung om ci thei ing. Ama nungta ahih man ka nunna in man nei, ni khat ni ciang ta se le, phamawhsak ken, zong lau bek ken, mailam hunte a khut sung om ci thei in, ama nungta ahih man ka lungnan man e, nungta ahih man, nungta ahih man, bangbang piang ta se le, phamawhsak ken, zong lau bek ken, mailam hunte a khut sung om ci thei in, ama nungta ahih man ka lungnan man, nungta ahih man, nungta ahih man, bangbang piang ta se le, phamawhsak ken, zong lau bek ken, mailam hunte a khut sung om ci thei in, ama nungta ahih man ka lungnan man. Ka nungta Topa tungah khat bek phatna pahtawina te pia khawm lai ni. Halleluiah, la ma ri shi ya la la la. Nungta na hih man, nungta na hih man, lau na om lo ci thu mahmah. Oh, shi ya la la la. Jesu nungta na hih man, mailam hun ding na khut sungah om hi Topa. A nungta Topa, nangma khut sungah ka mailam hun ding om hi Topa. Topa nang nungta na hih manin ka mailam a ding ka lau ka hi Topa. Halleluiah, la ma ri shi ya la la la. Kuri ya la la la, ri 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 ke se. Shi kiri ya la pa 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 ma ri shi. Na hih manin bangbang a piang zongin phamawh ka sak lohna un ah, Topa ka pil man uh hi kei, ka siam man uh le ka hat man uh hi kei, Topa nangmah nungta na hih manin ka zingciang uh hun a ding nangmah om khin na hih manin, zingciang hun a ding nangmah na khut sungah len na hih manin, Topa a nungta nangmah kong muanna hang un bangbang a piang zong phamawh a sa lote hi zong Topa. Aw, a nungta nangma kammalte zong Jesu tawh muak lai ung. A nungta Topa, kote hong huh den, hong makaih den, hong tam masa ngei lo Topa, na tungah lungdam ung ei Topa. Amen. Aw Topa, nong ompihnate hangin lungdam ung, nong ompih laina dingte hangin ah zong Jesu Khrist min suangin lungdam ung, kong hun le vaite khempeuh na khut sung kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tun ah hun a cian laite Topa kammal pulak nadingin ah Jesu min tawh mun a pia hi ni. Amen. Halleluiah. Tuni hun hoih pha ngahsak i Topa minthanna le pahtawinate tangtawn tung ta hen. Sepna bawlna ciat ah hong zawhpih in hong makaih in kal khat khit kal khat, ni khat khit ni khat eite hun hoih pha ngahsak kik zel i Topa phat in pahtawi in om den ta hen. Lungdam hang ei, tuni online service kipan kik theih manin i Topa hehpihna phat hi hang. Ina mai kal 20 ni pawl tak ciangin ah biakinn zang thei ta dingin ah upna zong nei hi hang maw, lametna nei hi hang. Topan hong thukimpih leh zang thei ding lametna nei hang. Tua takteh tua kal Nipi ni maw, bang ni tawh kituak ding hiam cih leh 13 ni tak ciangin ah, Kawlgam FGA siapipa ahi Sia Mung Tawng in ah Pasian kammal hanthotna i pawlpi Zoom le Facebook panin ah hong nei ding ahih manin ah tua lai munah zong siapa tung panin ah Pasian kammal muak khawm ni, dawh khawm ni, a kihel nuam khempeuh sun nai 1 in ah hun kipan ding hi ci-in ah tua zong hong cawngia nuam masa ing. Topa mimal khat sim ama thu a duh semsem, a lunggulh semsem dingin Topa in a thakin thupha hong pia ziahziah ta hen. In ah tuni in ah Topa kammal Lai Siangtho hong sim nuam ing in ah, Jeremiah 29:13, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Isaiah 55 a neu 6, a kimuh theih hun lai-in Topa zong unla, a nai om lai-in amah sam un. I simkhiat kammal om bangin Topa in a thakin mimal khat sim kei gen sang a thuk zaw in hong hopih ta hen. Tuni in ah bang thu gen nuam ka hiam cih leh, Topa hong suak naungek bangci dan in ah na zong hiam, i zong ding i hiam cih tua gen nuam hi hang. Lai Siangtho sungah mipil thumte i zonna cih a kipan in ah ka thangah mahmah thu pawlkhat hong gen nuam ing. In ah hih hong suak naungek lungdam bawl kha ahih manin ah Jesu suahna thu mah gen nuam hang in ah, Lai Siangtho sungah hih mipil thumte maw, mipil thumte le Jesu a zong khawm ka thangah mahmah kua hiam cih leh a thavin a kici hih mipa i Jesu a zonna tua pen tuni in ah gen nuam hing. Bang hang hiam cih leh a zon dan, Jesu tawh a kimuh dan ahi zongin ah, Jesu in ah mi tunga a huhna pen Jesu in ah ama tunga huh a, a lakna cih a kipan in ah tua thangah ka hih manin ah tua thu khat hong gen nuam ing. In ah hih a thavin a kici pen Persia gam panin ah, Persia gamah a na om khat hi in ah, a lawmte hih Lai Siangtho sungah mipil thum i cihcihte ahih leh Babylon gam pan hi. Amau teng pen aksi lam pilna nei hi in ah lawmta khat ahi uh hi. Lawmta khat hi in ah, aksi lamdang hong om cih a theih uh tak ciangin ah kumpi hong suak ding hi ci-in ah amau mipilte in ah, aksi lam pilna neite in ah theikhol uh ahih manin amau teng kithuza in ah hih kumpi hong suak ding pen pai in ah va bia khawm ni, kham le ngun paknamtuite tawh va bia ni ci-in ah amau na na kiciam uh hi. In ah hih Babylon gam lamah pen mipil thumte in ah bang tawh hong pai hiam cih leh kalaoh tawh pai uh hi. Tua takte hih Persia a om a thavin a kici mipa pen bang tawh na na pai hiam cih leh amau lamah pen sakol le la tam ahih manin amah la tawh na na pai hi. Tua hi in ah tua hun pen kha zong a tang hun ahih manin ah, sun tawh zan tawh aksi pi zui in ah pai uh a. Tua le hih a thavin a kici mipa in ah bang thu khat na na tuak hiam cih leh, ken kawmlak khat ah, mun zangna a tun ma deuh khat in ah ken kawmlak khat ah a sak, a la pen sakhat thu in ah hong ling vat hi ci, hong khawl vat in ah hong excite vat ahih tak ciangin ah tua a thavin a kici pa tuakkhia in ah a na et leh sawlbuk kawm khat ah, sawlbuk kawm khat ah khualzin mi khat sisan naisan tawh liam in bai in ah na na om hi. Tua liam in bai in a om pa, khualzin mipa a thavin in ah na na hopih in, lawm aw, bang tuak na hiam ci-in ah hopih leh tua khualzin pa in ah, kei pen damiah tuak hing, sumbawl khat ka hi a, damiah mi li in te in ah hong vua in, hong sat in ah ka sum teng khempeuh hong lakkhiatsak in, a si dingah hong nutsiat ka hi hi ci-in ah na na gen hi. Tua takteh tua a thavin in ah Jesu dawnna ding a, a van puak suang manpha nam thumte lak panin ah khat tawh khat na na pia in, tua takteh a liammate lenggah zu tawh puahsak in, bawlsak in, suang manpha Jesu a dinga, Jesu suahna ah a piak ding suang manpha nam thum a puakte lak pan khat, tua khualzin mipa, damlopa, sumbawlpa a sumzian dingin ah, a kipat kik nadingin ah huhna na na pia hi. Tua teng tawh ni khat na na sawt hi. Ni khat sawt ahih manin ah a lawmteng khempeuh a kiciamna mun na na tung khin uh a, mipil thumte a kiciamna mun uh na na tung khin in, a thaven pen ni khat nauh ciah ahih manin tua damiah tuakpa a buaipihna in ah a lawmte in ah laikhak suang tungah lai na na gelh hi. Lawm, a thaven aw, i kiciam hun hong tung ta, a ni lah tung khin, a hun lah tung khin, aksipi in lah hong ngak lo mawk ahih manin ah nang hong tung thei lo na hih manin ko na na pai mai ding hi ung. Nang zong ka khemalte uh zong kawm in ah tua tungtawn in ah hong pai in ci-in ah lai na na gelh in, a nuai-ah na lawmteng thum ci-in ah lai na na gelh hi. A thaven in ah zong a lawmte tawh kiciamna ah hong pai in, tua suang tungah kigelh lai a muh tak ciangin ah, aw, a lawmteng pai khin cih hong thei hi. Bangbang ahi zongin hong suak Jesu naungek pen ka muh matengin ah pai ning ei ci-in amah zong hanciam takin a lawmteng pai khin hi mah taleh a lawmte khemate en in ah hong pai uh hi. Tua le mipil thumte Jesu suahna Bethlehem bawng buk sungah, gan an nekna kuang sungah a kisial Jesu kiangah na na tungin, kham le ngun paknamtuite tawh Jesu hong suak Jesu Khazih naungek na na bia uh hi. Tua le tua mipil thumte kiangah Herod kumpipa in ah bang na na vaikhak hiam cih leh, kei zong tua hong suak kumpi ding naungek pen bia nuam ing, na muh uh leh a omna hong hilh un ci-in ah a na vaikhak hi. Himah leh tua zan in ah vantungmi Gabriel in ah mipil thumte a mangin na na hopih in ah, Herod kumpipa in ah naungek bia nuam ing a cih hangin a bia nuam hi lo hi, a that nuam hi. Tua ahih manin ama kiang kilak nawn kei unla, lampi dang tawn in ah ciah un ci-in ah vantungmi in tua mipil thumte na na hopih ahih manin ah, tua mipil thumte zong a ciah uh takteh lampi dang tawn in ah na na pai uh hi. A thaven a kicipa in ah a lawmte a ciah kik lam bek kituak ding ci-in lam en hi mah taleh a lawmte vantungmi lah bang, sawl bangin ah lampi dang tawn ahih manin ah a thaven tawh na na kituak lo hi. Bek tham lo in ah Jesu zong pen Herod kumpipa in ah thah dingin ah na na beng ahih manin ah a nute in ah Nazareth ah na na taipih uh hi. Nazareth ah na na taipih uh in ah, a thaven a kicipa hong tun tak ciangin Jesu na na om nawn loin, zongzong mite kiangah dongin hi taleh kuaman telcian tak lo uh hi. Tua tak ciangin ah amah zong cih nading thei loin omin Bethlehem khuanawl khatah nupi khat in ah a tapa neu khat nau oih la, Pasian la tawh nau awi in ah nau kemin a na om khat a muh takteh tua nupinu kiangah, na inn ah kong hawh thei diam ci-in ah, kong tung thei diam, kong hawh thei diam ci-in dongin tua nupi in ah zong, kingah mah hi, hong pai in, hong khawl in ci-in ah na na vualkham hi. Tua inn ah hong lut in aman zong a zon ahi tua Jesu naungek thu tua nupinu a dot leh, nupinu in ah tel ci ta in a tel in ah, telpi in ah tel ing, tua Jesu naungek pen hong suah laitakin Bethlehem bawng buk sungah, bawng an nekna kuang sungah, gan an nekna kuang sungah kisial in ah, van panin ah aksite in ah det in ah tan hi. Tua takteh tuucingte zong a tuucin nau panin ah hong ciah ngeingai in ah va pai in, tua gan a nekna phual ah va pai in tuucingte in ah bia hi. Tua takteh mipil thumte zong hong pai in kham le ngun, paknamtui, van manpha a tuamtuamte tawh bia uh hi ci-in ah a thu teng kigengen uh hi. Tua lian le tua a khuasung vuah bang thu na na piang hiam cih leh, kahna, dahna, kahna awging, kahna awgingte hong kiza in, bang thu piang hi peuhmah ding hiam ci-in ah a inn pua uah hong dakkhia in hong et uh tak ciangin ah Herod kumpipa in ah a galkapte le a nasem mi tampi takte sawl in naupang pasal kum 2 nuaisiahte a na thatsak na na hi hi. Inn kimah thuneite lut in ah naupangte that ziahziah ahih manin kahna dahna hu hong ging ngeingai hi. Tua le nupinu zong a ta pen, meigong nupinu zong pen a ta pen kum 2 cing nai lo ahih manin ah thahna sung keel kha ding cih a theih takteh dah lua mahmah in hong kapkhia hi. A thaven a kicipa in ah, nu aw, kap ken, na kap ken, kap leteh hih galkapte in ah hong nehsawh, hong lam en zaw semsem ding hi ci-in ah a gen takteh tua nupinu zong hong kap nawn lo in ah a inn sungah hong tum in, tua le Herod galkap te khat hong pai in, tua takteh tua inn nungah mi that, mi gilote in ah, kihal lolo khat in ah hong zuih hi. Hong zuih tak ciangin ah Athavin a kici pa in ah Jesu hong suak naungek a et nading a van manpha nam thum a neihte lak panin ah, a nam khat mah tawh tua galkap bupa a khut sungah tua suang manpha pia in, hih lai munah naupang om lo hi ci-in ah na na gen hi. Tua bangin a gen takteh galkap bupa in ah, aw, tua ahih leh keima thu hi lel hi, letsong a ngah takteh man zong om lo ci-in na na gen lel ni ngei ci-in ah tua tawh kileh kik in, mi that dingte kiangah hih lai munah naupang om lo hi ci-in ah na na gen in ah, tua leh tua mi that dinga a pai damiahte in ah, na na kileh kik uh in ah, na na kileh kik uh hi. Hih lai munah bang gen nuam ka hiam cih leh, nupinu in ah Pasian mipa minute 5 sung bekbek zin a dona in ama ta sih nading panin kipelhsak hi. Halleluiah. Tua manin Pasian mite, Pasian nasemte zin i dokhak, hun i piakkhakna pen nakpi takin manpha ahihna hong musak hi. Tua leh, Athavin zong, ama i Jesu et nadinga van manpha a puak ahi khat pen khualzin sumbawlpa damiah tuakpa a dingin ah zangin, tua khit takteh a khat pen hih lai munah a tapa a kithat dingpa a kithah loh nadingin galkap bupa piakna in ah na na zangin khat cian lai hi. Gold suang manpha a kici, tua kham, gold a kici tua letsong khat na na cian lai hi. Tua leh tua pen aman koi munah na na zang hiam cih leh, khua sungah hong pai leh bang thu na na om hiam cih leh, tua khua sungah numei khat, ute aw hong hun un, pate aw hong hun un, sanggamte aw hong hun un ci-in ah na na kiko kei hi ci. Tua leh tua Athavin mipil thumte i lawmpa ahi khat pa in ah, tua Athavin in ah a zak tak ciangin ah va delh in ah va en hi. A et takteh tua nu pen mite in ah man in ah, kai ahihna mu hi. Tua takteh amah zong a lungnuam lo ahih manin ah tua nu kiangah neh in hong pai in, hong pai leh tua numeinu pen kua hiam cih leh, hun khat lai-a tua mipil thumte lak panin ah khat pa i tanu na na hi hi ci hi. Tua mipil thumte lak pan a khat pa hi in ah bang hang a kiman a kikai hiam cih leh, tua mipil thumte lak panin khat pa in ah Jesu a biak nading a ngun le kham suang manphate tawh bia nuam ahih manin, ama i neihsa teng kicing loin sum leitawi la in ah tua tawh, ngun le kham suang manpha Jesu a biak nading a van na na lei beh in ah, tua a sumte leiba kawmsa a lei sumte ci nai lo in ah tua mipil pa pen na na si ahih manin ah, a sih takteh a zi a tate in ah a leiba loh zo lo ahih manin ah, a leiba neite in ah a tanu a na kai na na hi hi. Tua leh Athavin pa in ah tua mipil pa pen a lawmpa ahihna hong thei in, a lungnuam lo ahih manin a tanu ahih lam hong theih takteh a itna zong khang semsem in, tua mimante kiangah bang na na ci hiam cih leh, ken hih numeinu hong lei in, hong tan in ahi leng a kingah diam ci. Tua leh tua sum leitawi a piate in ah, ko deihzah thaman nong piak zawh leh kingah mah hi ci-in ah a gen takteh aman Jesu biak nading a a puak ahi, gold suang manpha thumte lak panin ah a tawpna ahi khat, tua suang manpha pen numeino nu tatna in ah na na zang lai, na na zang hi. Jesu adinga a kigin suang manpha nam thumte pen khatna ah damiah tuakpa adingin zangin, a nihna ah meigongnu i tapa tatna in zangin, a thumna ah mipil thumte lak pan khatpa i tanu tatna in ah zangin, tua numeinu in ah zong tua pa pen a pate tawh lawmta khat ahihna a theih takteh a itna khangin a mantan ahih manin tua pa pen pa in ah nei-in beel in ah tua pa tawh na na kithuah pah hi ci hi. Tua leh khatvei Jerusalem lamah naungek hong kan in ah tua a suak Jesu naungek pen a thu amau in ah na na va zak hi. Bang dan a na za hiam cih leh misite a thosak pa, kum 30 khit tak ciang misite thosak in, miphakte khawng damsak in, dawi lutte khawng damsak, dawi bawlsiatte khawng damsak cih bangin ah na lamdang tampi, tuisik lenggah zu piangsak cih khawng a zak takteh hih a thaven a kici pan ah Jesu pen a muhnopna hong khang tektek hi. Ahi zongin ah kum 30 bang hong sawt ta hi, mu zo nai lo. Himah leh khatvei tua numeinu tawh Jerusalem khuapi sung khatah hong vak uh hi ci. Tua hong vak laitak un ah mipi husa hong gamlum mahmah in, tua leh Herod a kici thukhen mangpa i mai-ah tangval khat, kum 30 gual khat, a mi gi mahmah khat thu kisit in ah mipite in ah hih pa that un, that un ci. Himah taleh Herod in ah hih pan mawhna nei lo hi ci in ah a kigen kei na na mu hi. Tua a muh hun lian pen a thaven in ah Jesu a zonzon, Jesu pen kum 30 bang a zonzon Jesu a muh cil ni lian na na hi hi. Jesu mipite in ah that un ci, biakna makaite in ah that un ci. Ahi zongin ah Herod kumpipa in ah, Herod in ah aman mawhna nei lo hi ci a kinialnial hun laitak na na mu kha hi. Tua teng tawh khuanawl lamah a kipaipih in, a thaven a kici pan zong tua Jesu a kipaipihna amah i hih zawhzah in zui in, Jesu kiangah pai dingin ah hih pa midik hi, mawhna nei lo hi ci in gen ding himah taleh amah a kum tam lo mahmah ta ahih manin ah, mipi kawm phu zo lo ahih manin ah a nung panin ah na na zui hi ci. Tua leh Jesu pen Calvary mualah kipaipih in, singlamtehte kipuasak in, linglukhute kikhusak in, ciang tawh kisat in, Calvary mualah kikhai nading munah na na kipaipih in, Jesu Calvary singlamteh tungah na na kikhai ta hi. Tua takteh a kikhai liantak ciangin ah huihpi nasiatakin hong nungin, zin nasiatakin hong lingin, kekte kia in, suangtumte kitam kham ziahziah in ah, tua bangin khuate, khua hong mial gawpin hong om takteh mipi khempeuh inn lam zuan in ah ciah ngeingai uh hi. Tua leh tua a thaven a kici pa zong pen ciah dingin ah hong pai laitakin ah a zonzon kumpi Jesu in ah na na hopih hi. A thaven aw, kei pen nong zonzon mipa khat ka hi hi. Nang kei nong zonna in ah, kei nong zong a, kei bia dingin ah nong paina in ah, ka nat laitakin, cina in ka om laitakin nong bawl a nong veh hi. Tua takteh haksat laitakin nong huh a nong panpih hi. Ci-in ah Jesu in ah tua a thaven in ah Jesu zong dingah a pai kikal a mi cimawhte, damiah tuakte a huhna, tua takteh tagahte a huh a kepna pen Jesu in ah amah a huh, amah a kem dan in ah na na sang hi. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu zong a i om laitakin, Jesu zong a i om laitakin i muhkhak a haksa khat peuhpeuh i huh i panpihna pen Jesu in ah amah a huh a panpih in ah na na sang hi. Tua leh Jesu in ah a thaven aw, nong haksa in nek ding nei lo in ka om laitakin nek ding nong pia a, silh ding nei lo in ka om laitakin silh ding nong pia a, cina luna in ka om laitakin nong huh a nong veh hi ci-in ah Jesu lungdam mahmah in ah ka Pa Pasian zong lungdam mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah nang tawh van kham khuapi ah nang tawh mangkhawm ding hi hang ci-in ah a thaven in ah, Jesu in ah a thaven kiangah na na gen in, tua gen khit lian leh a thaven pen suang in ah a lu kha in ah hong si lian hi. Hong si lian tak ciangin Jesu tawh van ah a na amah nuamtakin ah na na mangkhawm in ah hih thu teng khempeuh pen tua amah a zui numeinu in ah hoihtakin ah lai in ah na na ciamteh hi ci hi. In ah hih lai munah bang gen nuam ka hiam cih leh Jesu a zong a thaven pen Jesu tawh kimuh nading haksat cihtakin haksa in, na tampi takin dal in himah taleh lunggulh taka Jesu a zongpa in ah Jesu mu teitei, a tawpna takteh mu veve hi. Halleluiah. Tuni in ah eite zong hong suak Jesu Khazih naungek bang danin i zong hiam, i zon dan kibang lo kha ding hi. Ahi zongin i den ah i sim Lai Siangtho mah bangin lungsim tawng tawh nong zon uh leh nong mu ding uh hi ci hi. Tua ahih manin tua Jesu na zon nak leh amah na mu ding hi. Halleluiah. Nang i muhnopna sang tua Jesu in nang hong muhnopna lianzaw a, nang i itna sangin tua Jesu in nang hong itna lianzaw hi. Nang i khualna sang tua Jesu in nang hong khualna lianzaw hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, dena i sim Lai Siangtho om mah bangin, na lungsim tawng uh tawh kei nong zon uh leh nong mu ding uh hi ci hi. Leitungah hauhna a zong khempeuh in mu lo hi. Pilna a zong khempeuh in zong mu lo hi. Siamna a zong khempeuh in zong mu lo ngah lo uh hi. Ahi zongin ah Jesu in ah kei na lungsim tawng uh tawh nong zon vua ahih nak leh nong mu ding uh hi ci hi. Tua ahih manin tuni in hong suak, tu-in ah hong suak Jesu Khazih naungek tuni in a thakin ah i lungsim tawng tawh i zon nak a ahih leh amah i muh theih dingin hong om ding hi. A thaven in ah Jesu adinga letsong a puak pen Jesu tung tektek ah piak khak lo, pia kha lo in, damiah tuakpa ahih kei leh leiba hang a a kikainu ahih kei leh kum 2 a ciang nai lo naupang a kithat ding pa tatna in, hih bangin ah mi huhna in tua Jesu a piak ding letsong zang in, hi mah ta leh Jesu in ah kei tungah nong pia hi, kei tungah nong zat hi ci-in ah na na ciamteh veve mawk hi. Tua ahih manin tuni in ah tua Jesu en bangci bangin ah i zong hiam? I lungsim tawng tawh, ahi zongin ah i neihsa van le na mite letsong piakna tawh, ahi zongin ah Jesu i zon nak a ahih leh Jesu lungdam mahmah ding a, a thaven kiangah nang tawh vantungah i mangkhawm ding hi, vantungah i tawlnga khawm ding hi, nuamtakin om khawm ding hi a cih mah bangin, eite in zong tua Jesu itna tawh mite letsong pia in, ahih kei leh Jesu i lungsim tawng tawh i zon nak leh amah i muh theih dingin hong om ding hi ci-in ah tuni in ah hih hoih ka sak mahmah thu tungtawn in ah tha a kipia hi ni. A za ngai mimal khat sim Topa'n a thakin thupha hong pia semsem ta hen. Lungdam e.